E recuperacion ta bini tambe cu pakete di compensacion individual y tambe pa negoshi. Proximamente mi kier pasa un rato den locual ta bira e pakete di compensacion individual. Akinan ta bay baha tur categoria di impuesto riba entrada, ta bay baha cu 2%. Esaki, aki rato nos lo mira un ehempel di dje. Tambe ta akinan cu nos ta bay subi e suma liber di impuesto, e belastingvrije voet, ta bay pa 30 mil florin pa aña. Pues ta subi e parti akinan y aki rato lo mi duna un tiki mas splicacion cuanto hende ta trata akinan. Y banda di dje tambe, nos ta bay separa cobransa di impuesto riba entrada di pensioen di behes di SVB. Esaki tabata algo cu a hopi biaha ta wordo treci dilanti, pa locual cu ta esnan cu ta hayando pensioen di behes, pero tambe esnan cu tin un otro tipo di pensioen, caminda cu ta conta tur e pensioen aki hunto ora cu bo ta casa. Awor akinan ta separa e dosnan aki fe otro, pa asina por baha e peso fiscal. Tambe riba esun cu ta esun cu tin cu raporta e parti dus di entrada. Pero aki rato nos lo ilustra esaki pa miho comprension. Banda di esaki ta subi e reparatietoeslag tambe pa tur pensionado di SVB cu 45 florin pa luna, pues e ora nan e suma lo bira 170 florin pa luna cu tur e pensionadonan di SVB ta haya. Y, mas cu claro, algo cu ta den un discusion, ta e parti di impuesto riba entrada di tips, esaki, manera indica, nos no lo cobra ariba locual ta bira impuesto riba entrada di tips. Pues esaki ta e pakete di compensacion pa esnan individual.